Inilah MCFA merek protektor jenis konvensional. Terminasi untuk MCFA seperti ini cukup mudah. Di sini kita pakai ion, di sini ada 1 sampai 5, yang ke-6 itu COM. 1 sampai ke 5, yang ke-6 itu COM. Ini ada 20 ion. Untuk ion 1 diletakkan di nomor 1, COM-nya di COM atau COM-nya digabung semuanya. 5 ion itu COM-nya digabung semua, enggak apa-apa. Jadi ini 1 sampai 10 ionnya digabung semua, enggak apa-apa. Terus switch ini untuk menunjukkan berapa kilo itu instalasinya. Jadi sebelum kita terminasi ke MCFA ini, kita harus ukur dulu ionnya, harus ukurannya 10 kilo. Di titik akhir instalasi dikasih resistor agar kita bisa tahu udah tembus apa belum sampai titik akhir. Jadi setelah titik akhir kita ukur 10 kilo, baru kita connect di ion-ion ini. Dan untuk bel, di sini ada tulisannya bel. Cukup mudah, semuanya untuk baterai, untuk telepon semuanya udah ada semua. Dan untuk yang ini adalah modul-modul anunsiator, tinggal terminasi sesuai dengan angka-angka yang dituliskan pada anunsiator. Terima kasih.